оно и утро. На то оно и утро. А куда мы идем? К тебе, конечно. Скучная вечерняя пора, хозяева зевают. Но если гость пришел с утра, такого не бывает. Такого не бывает. Да, если гость пришел с утра, ему спешить не надо. Кричат хозяева, ура, они ужасно рады. Они ужасно рады. Недаром солнце в гости к нам всегда приходит по утрам. Тарам-парам-парам, тарам, ходите в гости по утрам. Тарам-тарам-парам-тарам, ходите в гости по утрам. Armastusel kummalised teed, armud vahel päeval, armud ööl. Tihti on kuu valgus, suure õnne algus. Minul aga juhtus see. Peaks sul selle elust seal lahe põnevamaks tegema, mõned vahelt ära kustutada. Tähed nüüd. Saju lendas kevadine tuleil. Töölt tulid ja sind saatsin koju. Ümber sulmu mantlisil. Ei järel jäänud vihmasadu hetkeks, tilga järel langes tilk. Meil aga lõbusamaks retkeks saabunud sobiv silmapilk. Ilm hämardus ja loojus päike. Me kohal taevast inad. Sillamäe Vaiuara. Ja kuulata, kui oli tõsine. Я был когда-то странной игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Kuuled, kägu kukub. Arti kuule. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Kindlasti leidsid seda rohkem äkki. Noh, ilmselt seal koha peal juba nikerda. Seal ma panen järgmised 19, 20, 21, 22, 23. Lugeda ma oskan. Manderselli vallatud ei karda kingi tallata. Sa piimed, piimed, piimed. Maailm on imeline, kui elad oma õue all, ei tea
mis sünnib kaugemaal. Oh, sa piime, piime, piime. Maailm on imeline. Kas iidast tõuseb päike? Kust nahtsab pruuni läike? Miks järvel jõel on kallas, kes elab vette vallas? Kas seal, kus maantee otsa saab, on ümberringi tümamaa? Oo, sa piime, piime, piime. Maailm on imeline. Maailm on imeline. Lenda Juri Gagarin, lenda, lenda Juri Gagarin, lenda, tule elavana tagasi. Lenda Juri Gagarin, lenda, lenda Juri Gagarin, lenda, tule elavana tagasi. Te ei usu mu sisse, aina solvate mind. Sitavares on suur, lennuvõimetu linn. Ja nüüd vaikselt ja nüüd keera, tule niimoodi, aga tule hästi vaikselt ja ma lähen vaatan. Stopp. Он идет по дороге, он сегодня устал. Он весь вечер сегодня в микрофон кричал. Он завел толпу, он кричал go-go. Ну а мы все это повторим с вами снова. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Siit päris niimoodi üle tulla vist ei saa, et ta hakkab kiikuma, et üks ratas on õhus ja... Ei, vaata, ma panin mõned. Давай поднимем ручки и будем танцевать. Me tiimime selle karbi niimoodi, et ta jääb sirgeks. Tule, jätkab nii hoia rooli ja tule. Tagumine pool tõusma. Siin ka. Väga hea. Tule nüüd. Otse. Ja vaikselt kärukonks võib minna vastu lihtsalt. Muud midagi.